shimli. 491, 491. Mashalakra kacha leishi khamatai tui, morei makhavaiya Khristawui ning, ishāmei iwui shakhui yangkhui khavaina. Huikhame Proholi i athishurda Jishuwui kathānli thangkachida shurchingra. Jishuwui leikashi malung khaning, okathuili chikathā leikashi mavai. Morei kaphunga pini lumashang, Jishuli yangda ithumna leishirali. Huikhame Proholi i athishurda Jishuwui kathānli thangkachida shurchingra. Ili rāluna kahomanalu, ot kharit kaphungabingna sāmkhuipaira. Awui ngashit kahai shitsang titlu, huikhameli chihānda na manglāwuira. Huikhame Proholi i athishurda Jishuwui kathānli thangkachida shurchingra. 135. 135. Ngatakmi kahai manglā saikorana, awungawui mangāli pamda. Ngatakmi kahai manglā saikorana, awungawui mangāli pamda lāsai. Khangachee wuk kakhanang malaihaida, kazingraoli ngasoda lāsāda lei. Yaonaowui mingli lāsāda lei, lāsāda lei. Yaonaowui manda sochingrali. Ringkhaleowui laa kasā leikashi hi, nganamkapā awonlila shimeiya. Tangmangting kahai ngayā kānhailaga, tekhamatei ngathorli hormeikharā. 401, 401. Mamko phula. Ngandale mako, hiwo hi mephuda phuzanye. Cha chu sumya ka beru zile, mako loi khonru se, popo zomblo, 50 years kakashung Golden Jubilee hiwui, ngazinwui, ngayāwui khokharumva hina khanaowane, siklala khangarumda service hi mapung phākhavai, nathumwui kakatom darkar sādalei, ayarli mei lumlaga kapam mi leisākha, hall alung hili kazangmilu, kala iramnaobing guide rāza, a zorza le mel le huzomblo. Apopo khukeli le luisong ruse. Arui ngazin chu ngayā lang he. Oh. Arui ngazin khokharumli rāzangda khalei saikora ngarai kachā sokhami chi samphangkhuiserlaga hankhaung sāserkhavai sāse. Rilāk eina ina aja arui ngazin sāki kaji Ranyei Huna kachitheimi ka choir seat hi Alpha Choir na khuimidalei. Khokharum laali theme song hi, hymn hipa hiliva 1 ra, kha khokharum laaliva 416 ra. Opening prayer hi Kuirala Alung Mungleng, Chairperson, Happyland Shanao Long. Chiwui thili Alpha li atam mira, chiwui thili special number hi ithumna Rinmiso Soro Loshing na primary pashiwui eina nganāra. Chiwui thili exhortation hi Kuira Ngahuiri Chahongnao. Choreography hi kala Jubilee hymn hili number 3. Hi arui ngayā sāki kaji Ranyei eina. Ithum saikorana program hi haophokpaimeikhavai pulpit, Jubilee hymn hili number 1, khokharum laali 416 hi khayākshi eina nganingkāda sāngarumsa. Kala hiwui seihā hi Kuirala Alung Mungleng, Chairperson, Happyland Shanao Long. Hallelujah, hallelujah, kazei ram pomilu, seihā sāsa. Ithumli nganaomiching kajiya Kasā Akhava Varivara, tangkhamang ngayāla nana khuirāmi, kala Varivara laoshing mitun, ramsong ngatei ngateida okthuisālala, aja zingkum 50 kakapaiwui Jubilee hili mi chungkhameina hiwui phanit hi rāzangda, ya Varivara, ithum ringkaphā ringkashi laoshing mitunli khararchan kayākhala ithum matheikasā mashākasāla shākakhui kala miza mira samphangkakhui theilaga, Varivara, arui ngayā hi chiwui vangla nali ningshiya kaji hi ina Proho nawui mangāli phongshokluishitda leiya. Tharkhamatheng Ishāvā, arui ngazin pung atam hitharan hilila, Alpha committee bingna semkazakzak kahai ngazinwui service atam hi rāshunghaoda, pung atam hitharan hili nawui kharinga tui tamchitheimi khavai ojābing chilila, Varivara nawui manglāwui kasak khami, tacham taram kahai tuikhur kala wuklung chieina kasak ngasakmilu, kala langmeida Ishāvā, program ayur ayang ngatei ngateida singkā khavai, program saikora mathāsek eina ngarānhaira kho. Tharkhamatheng Ishāvā, tangkhamang ngayā kala kasik kasā khānglakha rāzangda lei ithum saikorana, Proho phasāringwui ningkharak maleilāklakha, ithum khāngkashap pangshap leida, ithum laoshing mitunwui kakazip ya ringphāna phalunga, hi aman saklāk kahaiya ngayā atam ngasaiya kaji machukkhuida, kachokachāng saikora ithumli kakhāngwui pangshap chila milu, kala Varivara, arui ngazinwui kazip hi kachangkhatna rāzangkhami ya ngasā ngasakmida, nana haophokmi kahai thāda kakup eina tangda, Proho nawui pāngli horsangda seihā kasāna. Amen. Seihā sāmivali ningshilāk haira, ama yoza icho iyo da be se adung ka kebeblo. Ama yoza ohombe, local ai ohombe hi, dem ro le lo la la hane, iyo da be se adung ka kebeblo. Nu khanga amte lo, ma khuila shule imi la she spek le. Ara ithum chingri eina pamda atam hi Alpha li miluishitsa, chiwui thichang chili ina manganingluila, Rinmiso Sorona awui ngarānkahai chi atam rākhuimilu. Khukhese. Hawodo, napine ruhi, napine athi thi. Tsitsi liam vawe. Khukhese. Referee mase. Ni suni hoi. Hithile. Ahi athile thile vaono ane khukhe lima de. Ashule ayar do khukhe ali lo kashi zara thai. Khukhe lima lima don de. Vikali zimiksho do wo pikke khukhe le luison la thale phane. Ngane yo do seat hi do khang chule la e. Ahi ashula ne kahang cheo. Ama, hithile, dinyu yaruilo presentation kali hi, achi thu achi hopo do chang le. Vik dem phale, matam tam, matam zalin de. Churima chudane hang nyo. Churima chudane hang nyo. Ashungya volleyball khang re ho. Pikke pre yo hole. Nga ayo phe. Yo hole shudo, la yo le referee tile sila ila shudo zine. Tile ane Pauli le, kale ashule yo hole, pikke referee luison hoi. Apo pone champion li hoi di. Apo pone champion li hoi, volleyball team player. Katamnao Long, Happy Land, South Laoshing, Tangrei, Laoshing, hithā Katamnao Long, apo pone. Pikke pre le ngarep hoi, pikke ne suni hoi. Hithāda zile, tsaha ni le, ama cultural troupe ni le, local a cultural troupe ni le, pikke pre le, ngalong pikke zon le, matan zon le, lan zon le, kasi kasa, kochi ke khon le, practice li vile, ashung hi display vik li ne, ashung hi vik asta ne. Pikke matan zon li chang, nina li vile chang, po thari ne sui, zile, volleyball team player le, pikke, yarui po lo entertain li ze. Ashung ya tournament a nye, entertainment me. Zitile phani blo. Ane ngane po le referee so thale, pikke ne sui wai. Hithāda hi ama Alpha ne hi. Alpha committee ne ani lo. Ama Alphonse hi, nelo, ni suni hoi kaza hi, kato dop ziknye, chuchu. Ashung ya cultural cum sports a chief guest ne. Mangao do viplo, nelo, president, lingye, nelo ni su, ikyu phimnye. Ama cultural chief guest ne. Churima Chido, ama culture program zahali keole. Churima Chido ane Lusara Cultural Troupe. Hello hi Alphonse don ni suplinye, stay azole. Cultural troupe a leader, Lusara Cultural Troupe leader ne, hewoi kashuplo. Okay, pise. Aso, ama Khangra team relo lek do dop zinye, chuchu. Ashu, achini shungno ngarubda. Entertainment me zakle khayo jala waine. Khayo ala le de hi ama champion Happy Land Katamnao Long. Kashuplo wai. Volleyball Khangra. Kachangsu the first runners up. Lamruma ki first runners up kala zata se. Ya. Laoshing Katamnao Long. Kashuplo. Laoshing Katamnao Long. Anarendo. Katamnao Long. Oh. Referee hoi. Isuni hoi. Aso champion le. First runners up lo le. Lakh thakma kachang la he. Se kachang lo se lapsing ye Tongrei Katamnao Long. Pike pre leng rep hoi. Team Victor do South Laoshing Katamnao Long. Cho, cho. Hine, Luison da, achi thua, achi nishua program do participate li cha, ane nikasu do, khyung phi khang rume. Aso ngane hidi hi, hangni, ni ani sui zele, ahano, ane hi pike meo de zek zelai. Alpho program wa shunga song hi, the whole 30 villages are contribution lai. La khale, ashu khu dile, oho million bele, beze. Hea oho ra leadership yando, VA be, public, popo member be, he popo contribution do hi ane ya ashung Alpho program mi wo shune. Alpho member khu million, Happy Land, Tangkhul, South Laoshing, Laoshing. Hi million member popo lo hi. Ngane hi ni suhoi le, hane otsak do. Pui pui le akhi do. Oho million lo hi plinge, chuchu, oho million. Oho million hi Alpho committee a co-opted member le le, ahi ane hanzan, eno permanent member me. Chuchu. Ene lo ni suni hoi, nene ashu ngachon le. Contribution khu level do taman taman le, le shu le contribution le gibda. Ni suni hoi ze otsak do, dos thangye, chuchu, ama co-opted member, le ru, Lusara Ohombe, he wa kashuplo. Lusara kyu pibze, Happy Land Ohombe la kashuplo. Zele South Laoshing Ohom le shuplo. South Laoshing Ohom le shuplo. Tangkhul Ohom le shuplo. Pre wai. Hede hi, ashu hi, Churima shu do Laoshing awunga yo. Ngane ne present pinge, mathom mathom li pinde, pik ni pe shu le. Fring he song de. Ina psi kavi politics song de. Jacket kha kavi politics song de. Chichu, Ayo, Wungnao Yo Ningshen, Headman, Laoshing Village, napsakali diblo. COP kathu anye, tile, na pishule. Na pishule, jacket li diblo. Badi shawl hi zonda shunye, ohom berlo. Free kang emse. Kachang sudo. Ina thāda mix up sāi peshi ni cho. Kachang sudo, Happy Land, ohom belo. Region, Ningshen. Kathiya sudo, Tongre, ohom be. MC Grace, ana hi, kahāng do ahāng ni ro, jacket le shulo da, ale shudo hoi. Ni suni hoi, ashu thi kahāng limlo. Hede hi South Laoshing, ohom be hi emergency la le, madara mi doi. Chichu South Laoshing a, ohom be a, sichukhu. Kaje viblo. South Laoshing a. Tei? Wungnaoshang Ningshen. Khuimilo, thi kapzalo, milo, ngahem de la ki do thi. Ohom ba ni le. No, thi kanglimlo, thi kanglimlo. Hi thi ke hi. Hina na hi, khu popo la then la vil hina, chu ina lo hi. Khi chi zale som zane hi, ina makhalo hi. Ina cha mathong the hi wa randomly thi pzivilo. Pzivilo mathong do pzivilo. To ka khang lo lo, em kili le thi. Cho, hi, ohom mem lia be silo, khuimi no, khuimi ka wang do silo. Ohom be ani le thi. Asong ane hang hiyo. Hi ha ani. Ngane ngama committee member, hi ine committee member zo le, hi de kanglimlo le, em lo. Khuimi committee ani le wang do aso moi. Ama committee member, ama committee member ro le, ngana Jubilee li hang ro, ot sākhangaruma, legacy, memory hi le, souvenir hi le, ngana kading, ina le present li bing ye, chu chu. Ama, churima tido, ama president, Grayson Mokung, ngali no, wona yi wona. Te kangni ama, tile ama pong li, tile kaja ja hushun de, kaja ja hushun de. Grayson Mokung, Lamlai Khunao, amina ama Alpha President, amina yo, kazakali shublo. Na jacket liblo no le, President le le, na kham ko, akham ko sthan le di. Muko chang le no, psibi lo. Psibi lo. Zati la, khone la. Ama President Grayson Mokung, Alpha. Yo, king pipse, le khila kapsiblo. Yo, ni suni hoi, hiting lim melo. Ting lim melo, ngane matom tom, ha shunde, tse ruzuwo, kachang zada alive. Yovi de ne so. Ama ngane kaha bo po hi, hiting lim de. Vice President SR Jackson, matham da shublo. Yangmi Ningshen, ngadi be hoi, Maker Ningshen, South Laoshing, Joint Secretary, Miyonmi Mokung, Laoshing Secretary Cultural, Omeson Mokung, Lamlai Secretary Education, Mayaoshang Ningshen Layaram, Secretary Information, Reisang Ningshen Laoshing, Secretary Finance, MC Sanbim Ningshen Happyland, Secretary Games and Sports, Mayonsi Ningshen Laoshing, Joint Secretary Games, Pamching Ningshen, Khongchal Accountant, Sangnaoprang Ningshen, South Laoshing Treasurer, NK Ninghor, Tongrei, Member, Chipemi Ningshen, South Laoshing Member, he wo ka mathom ka shublo. Hi thida hi Assembly Affairs da bearer, Vreso Mokung Happyland Speaker, Reisomakung, N.K. Wungrei Tongrei, Deputy Speaker, Thotchuishang Ningshen Khongchal, aso Ramso Phungzadong hoi, Assembly Secretary, Assembly Affairs Secretary, L.K. Khayuingam, South Laoshing Joint Secretary, mathom shuplo. Auditor do, Bipin Mokung, Lamlai Khunao, ana convener ne, S.R. Wungreimi, Happyland, ana member, Enoch Mokung, Laoshing. Mathomna kashuplo. Aso, ida thi hi, khi zem athumna che kaviplo. Ama namkhuimiserlo, private, arui cameraman katongla nampaiye. Alpha wui hi khila sāki jine, hi frame ka. Aga changki de khaleine ishi hi. Mathālāk eina nammilo. Titi nala mathālāk eina nammihaora hi. Space hakna khuive. Space hakna khuida camera cover sāsheplei. Thank you. Cho, cho, cho. Nate, khanglong lo. Ai, mathom, mathom tong. Oh, tu zero la, la tu lo. Chalo, chalo. Hili makhangarin mashokthu kaji kha leida leila. Kalikha hili, ishiwui committee wui alungli makharā leisākha ishina chi manage sāhaora, ishina yangsanghaora. Azing pamsālu. Katonga ishi khangkāsa. One, two, three. Yo, ara. Ningshire, hithāda nganingda laga nathumli hāngkhangaina. Hi, khi hi. Aming ngateiwui phongzaklo. Malei ngazowui pholaiye. Malei khangazoda hopholaiye. Ami khangateida phongzaklo. Cho, nisu ningwai. Ngane, kaje hāngkhangai. Aso, hi achungna hi. Hi achung hi committee members ne. Kato thi manzin sāle thi hushumoi. Ngane, Alpha committee member hiyākha strength mathāda leiye kaji hi. Yaruili hāngkachitheine. Ara, hiwui alungli ishi kachon search committee da leide. Wungreimi, ishiwui arui chili zanghaira, Mayonmi, Mokung, arui hili zanghaira, hiwuili makazang, athumva committee member, arui Thanmi hina committee member maningmanei, kha ishiwui kachon search committee ne. Thanmi Soro Laoshing Village, alila mangāshong shoksangngai ithum. Ningshihaira kho, nathumna machuk kazak zaklaga Laoshingwui vang kachon phāshokmi kaji hi, ithum maningshisei, ithum mararmanei, ningshilāk haira kho, alila khayā khi kashok mi. One kha. Ara ishina, ishiwui Vice President hi, apam shongshok minu S.R. Jackson. Ishi hi saklāk kahai situation rāzang jin aya chi. Ishiwui video, ishi live coverage sālaga live chihomiki kaji hi, ishiwui naolāk eina fail ungsā jine. Chieina last moment li, achan li, ithumwui achan hi ishi Phungyarli ngasopamne, Nongman Village wuina, achan akashing ningkāmila. Achan akashing ne. Pāngphei misersei, ali hoshorak sāra. Achan hi Nongman wuina ne, achan Ningshen. A hi athumwui, Nongmanwui Ningshen hi iramwuina katāne jide. The part and parcel iramnaone a hi chang. Chieina, katei ramli program sāzatda khalei atam tharan, makatā masāpaimana kho, na tāphalungra kho chieina, phaire, pung 12 sāla, pung 1 lala, ngayā, i tālākra da, awui ngasona hokhuilaga, chotlāk eina hili ithumwui vang khangmilaga, rāzang kahai kho, kayākha ningshikhala, ringphānāye, TTE wui, ana khila kathānne, ana thānda khaleine chieina. Achi, ana Tangkhulna, Tangkhul ram katongali program khalei kachivali ana tungtung shangshang laga da otram ngathā zatda khaleine. Achanna mangāli akhashi shokmilu ithum ningshihaira kaji hi akhashi hāngngaida lei, ningshi hāngngaida lei. Ishiwui Vice President chi rānmira. Chān kala ngasotnaoli ningshilāk haira kho. Tingli, tingli, tingli. Khanaowali, arui ngazin, ithumwui service alungli mapung phāngasakki kachi, ithumwui leikashiya Khuirar Ngakhuiri Chahongnao, ishiwui leikashiya Tongrei Baptist Church wui pastor, ana ithumli exhortation wui program hili ana khuikāmiki kajina, exhorter akha sālaga, ithumli kathāda katommi ngaikhala kaji ana ngarān kazakzaklaga rāzangda khaleina, kayākha ningkashi khala, ava yaronla yaron fuye, thaona phālāk eina, avava iram kho, avava iramna, awo ramna hi. Chiwui vang eina ithumwui, awui Jubilee leida khalei ramli, Jubilee li arui rāda khalei December Christmas sānanai, Jubilee leidalei ithum katongna kateina, chithālala ana thānlaga, awui church member, awunga thānlaga katong ungzangda khalei, ringphānāya, ningshināya kaji kachithei sāda, ishiwui leikashiya Pastor Ngakhuiri Chahongnao, anala apam shong kashokmilu. Ishiwui, nana khuikā hila kapzimlo. Ai, ngahem si. Ai, dung, ngazin la kanghem. Ngazin la kanghem. Mi kahakwui kankhana tarākha lei. Phone khangavailiva mi kahakwui kachotla tarākha lei jang. Ishi wai. Ningshilāk haira, ishi atam kasāngda khuira, khavāt leila ishi mathang mathang singkalui mamanra, saikorana khangkhami vang ningshilāk haira. Aboi, kalu, kalu. Pai sin ziya. Thakno, thakno. Masot laa sāmikahai, kala Alpho Pashili atam khuimida khalei chiwui vang ningshilāk haira, arui Alpho Pashiwui atam kakhui ara chi, ana popolila hushilpa pzipara. Chikili hukida. Da ningshilāk haira, aruila ithumna chingri eina pamda exhortation hi nganākhavai sāsa, Kuirar Ngahuiri Chahongnao, Pastor, Tongrai Baptist Church li atam miluishitdalei. Khokkesei. Laoshing tuiva ili mathumpaiki jinda. Kaja ishāvāram tuida yang. Laoshingnaoli theikha leishilāk kajina. Ishāvāli kathei thai. Mai, ishāvā atamna khikha sāhaokida, awui atamna sāhaokida maleithura. Chithālala Laoshingwui ashee shonna. Chieina Laoshingnaobingli kathei ringphālāka. Kala aya hili ungzanglaga, Laoshing Pashina ngarānda khalei katonga yanglaga iningli ningyāng ungpenlāka. Varivarala masotmingailāka. Manglāwui nitreiwui vangna da kasak kachungkha leisālala, mitunwui vang chotlāk eina mi makhalei lei, atam hili saklāk eina ngarānmi kahai theilaga, ngarānmi kahai chiwui aman theingasaklaga, semkahai apam hi, ngarānkahai seat hi puingasakngai kaji. Kha aruihon khangachee atam sāhaokida mai. Ramna expect sākasā chieina suitai sālapai. Chithālala ithum chiwui vang khikha maringkaphā maleimara da shitsanga. Akhamangna Varivarali masotmilala, khani kathummangna masotmilala, chili Varivara zangshonna, chili sokmi leishonna. Kala rimeithuida, aja Alphowui committee bingli, ili Mithun hiwui church akhawui yaokahoma akhana da aman saklāk eina atam chikā khami vang athumli ningkashi midalei. Kala All Laoshing Fellowship Organization wui President kala Secretary kala awui colleague bing, langmeida Nitrei hiwui Guest of Honour, of Chief Guest sāmida khaleibing, kala resource person khani, ram hiwui eina amei kharara, kala awui hangvungnaobing, langmeida church wui, local church wui yaokahomabing, ali ot sāngarumda khaleiya deacon bing, langmeikharda kha church department rāzangda khalei, ayarwui eina awungali ngasorāda khalei, yaokahomali ngasorāda khalei, ngayurāda khalei, kala yola sālaga ungzangda khalei, yolali ngasolaga shimkhur khararnaongarā ngayurlaga ungda khalei, langmeida local hiwui avā avā sāmida khalei, ishāchon, ishāmei ngarā, izar ngarā, naongarābing, kala rāzangda khalei ojā ngarā saikorali rimeithuida iwui wuklung eina Alpho Mithun ramnao saikorali ringkaphā leikashiwui salam hi midalei. Athang ina khokkesei kaji hi ili atam sangmihaida khalei exhortation chili ina rimeithuida khayang chi, inava mangā hili yanglaga motto chi yang kaji, yanglala matheirar kaji, zoom sālaga yangli, cha khokkesei, khokkasāsei kaji hi zangsai. Chieina iwui ningli tuiyār hi mathālāk eina theikhui. Ram ngatei ngateida chi leisālapai. Kha chithālala, Laoshingmitunwui lung hili khokkha kasā kaji hi akhava leidalei kaji hi iningli shānkhuichaowa. Kala chiwui shitkasang mangā chi aja ithumna sāshokda khalei, mayonda khalei hina, hina proof na. Manglāwui zatkhang nitrei kaji hiva ithum mathān mariyaoki kaji, ringphāmeithui kaji, Varivarana Israelnaobingli hoshok hailaga, zingkum 50 kakashung eina nathum nitrei hi mayonra kho. Zingkum 50 kum hi Jubilee kho, kathara zingkum kho. Khalā khami, chiho khami, pheomi khangarok zingkum kho kaji hi Laoshingmitunwui vang aja ngasāda khaleina. Chieina Laoshingmitun akhawui vangva sakmeithui kaji, kala ringphāmeithui kaji, phanitwui ngachaili value leimeithui kaji, kaja mi kachungkhana aja zimiksho hi masamphangrarlui malapai. Kala khararnao kachungkhana masamphangrarla kānthuinar kahaina. Na ina Varivarana ngashit kahai chi shitsangda leida leiakha, aja zimiksho hiva nali raikhami zimiksho kho. Kazātwui eina sāsālapai, moreiwui eina sāsālapai, nali khalapai sālapai, Varivarana tharmirar kaji chili matharmi kapai, mathuk makathar malei, mapheomi kapai morei maleimana, machihomi kapai, makhalāmi kapai maleimana. Chieina ajawui zimiksho hili ithumna kathāda mayonda lei kaji hi Varivarali wuklung eina, otsak eina phongshok chitheingai. Kala hili, theme hili, angathor ishi speaker khana mathālāk eina maikhaimi haira. Kha theme nao china akshida pāshokmei. Prohona ithumli ngachonmi haira jida. 1 Samuel 7 wui 12b li, hi eina tangda Prohona ithumli ngachonmi. Thus far. Zingkum karang kharai ra khala matheimana. Kha hi eina tangda Prohona ithumli ngachonmi haira. Vareshiwui mirin hiya haokaphok hina khamatai maning kho. Nana kathāda haophok khala kajipa china khamatai maningmana. Kha nana kathāda akupsang, kala chi nana kathāda nganingda lei, aja hi khamatai kho. Akhama hinala khamatai maningmana. Aya chila khamatai maningmana. Kha aja hi nana kathāda nganingda lei. Nawui present, nawui mirin chi khi, kali nganingda lei, kali zatda lei, khi sāda lei. Kala china ngarāna kathāda okthuida lei. Concern leingaroklakha, hili Romans 12 wui 6a li, ningkha yangkha sāda okthuilu. Aja mithunwui kharing chiva chida. Khokkasei, khokkasei. Ina Bible thuiya kapāshoka. Psalm kapi kasang, Psalm number 133 wui 1 li, yanglu, chinaongarā khokkha sāda okathui kayākha ringkaphā kala khamathān khala jida. Chinaongarā khokkha sāda okathui kayākha ringkaphā kala khamathān khala. Kayākhali langmeida khi leiluito? Kala khamathāli henkhamei khi leiluito? Ringkaphā, khamathān. Hili henkhamei, mathānkhamei, ringphākhamei maleiluimana. Tui hili. How good and pleasant it is when brother lives in unity. Khokkha kasā, khokkasei kaji. Hiwui climax li kahaoda leiakha, nana hili, hiwui kapen, hiwui khangayam hi kahaoda leiakha, mithunwui motto, khokkasei, khokkasei, unity kaji hiya Jishuli kathei chitharan mangli samkaphangna. Hiva mithun eina marāmakho. Hipa hiva mithun eina marāmana, kha Jishuli kathei eina rāi, ali leikashi eina rāi. The Galatians 3 wui 28 li, Khrista Jishuli ngarumhaoda nathum akhamanga. Khrista Jishu chi mazangthuakha akha hi masāpai kaji, khukkhisei kaji masāpai thāda kaji. Chiwuivang Khrista hi mazangthura jiakha, hiwui motto pa hi nguihaora kho. Leishiya laoshingmeitunbing, khukkhisei kajipa hi Khrista khuishokhaira chi khaleoda mungtamra kho. Chieina Khrista hina ithumli khukka sākhangasaka, akha sākhangasakna kajipa hi ithum mamalaisa. Chithāda zingkum hi shānlaga, mirar mapung kaphang kahai mang maningla, leikashi, chimi kathei, pheomi kathei, kala pheomi khangarok atamla ngasāranu. Chinaongarāwui lungli, mithunwui lungli, kala leikashiya ishāwongarā, ishāyingarā kachungkha mawon sāthui mamānhai sālala, aja leida khalei khararnaobingna thānda, ili pamda khaleiya ararbing hina thānlaga, ithumla Varivarāwui ning katong thāda, Varivarāna ithumli lumashan khami thāda, ningtonglāk eina makhangachei Jishuli shitsangtitda, khukkayāngkha kasāli, kala ngachon khangarokli, khāngkhuimi khangarokli, chimi khangarokli, chuikhamei pheikar kakhui, kala kar kakhui, alpho hiwui lan ngasāranu. Alphona mathui kasanga, sakmeikap kaji lan chi, china ngasāranu. Kala chi, ithumna Varivarāli masotmi ngarumkahai hi eina vaikahai mang maningla, hi eina tangkahai mang maningla, mangasāthuihaila, mangā shong rākida khalei shongzalila kachihān kathar eina ngasoda, masotmichingsa kaji hi laoshingmithunli shilāk eina kasatsang khangaina. Mithunli reisangmeiranu, langmeida Varivarāwui sokhami tāshungmiru. Ningshilāk haira. Amen. Kazak thilo zala te imi athaklo de hi. Light hi, hiwa kabi hiwa zala imi phi athaklo. Ningshilāk haira, Khuira Ngahuiri Chahongnao, Pastor Tongre Baptist Church, ana mathālāk eina ithumli exhortation mimikahai chiwuivang. Thakfa kho, malung makatunase, aruila ithumna chingri eina pamda choreography hi local hiwui eina yangsa, kala chiwui thichang chili ina manganingla YS Soreipam Ningshen, South Loshing. Ana achiwui scripture chi rāpāmiranu, chiwui thili special number hi Happyland Women Society wui eina nganāsa, chiwui thichang chili Tongrei Katamnao Longwui eina nganāngarumra. Atam makhuikhavai mathang mathang ready sāmihaisālu, chiwui thili speaker rāki kajina. Firstly, choreography hi local eina yangrumra, kakhaneli scripture reader YS Soreipamna atam khuira, chiwui thili special number Happyland Women Society, chiwui thichang chili Tongrei Katamnao Long, chiwui thili message hi ina manganingluila Reverend Doctor Cyrus Konghe, Pastor Happyland Baptist Church, hina mathang mathangda atam rākhuimilu. Arui ngazin service wui Bible tuipam hunakha ithum pāngarumsa. Isaiah kapikasang 35 tuizā 1 eina haophoklaga 6 eina tangda. Lamhāng eina ngalei kathengna mathānra, siwukna mathānra kala awonla wonra, crocus thāda tui mataida wonra, ringphāda lāsak eina ngasoda mathānra, Lebanonwui tekhamatei chi chili mihaora, Carmel eina Sharonwui khayākakā chila athumna Prohowui tekhamatei theira, ithumwui Varewui khayākakā chila yang makakābingli pangngasaklu, makathukbingli ngatarngasaklu, ngacheekazārbingli pinglu, mangacheealu, nathumwui Varena athut khuimi khavai rāra, kala sāman eina ngasoda ana nathumli huikhuira da hānglu. Chitharan khangapeobing mik rakra, khangakhokbingla shāhaora, phei. Phei katekkana chaonao thāda ngalongra, khangashebingnala malei eina laa sāra kaja, lamhāngwui eina tara shokra kala siwukli kong longra. Isaiah kapikasang 35 tuizā 1 eina haophoklaga 6. Amen. Ishina sākida khalei laa hi saikorana sātheiser kahai, kala theiser kahai laana. Kha ina hili kathāda sāngai haokhala jilaga, laawui kakhalat chi katongana laga nganāmilu. Kala hi zingkum 600 thuikahaiyawui laana. Ithumna ishi Laoshing hi khipākha chayang eina mazaranglakha, hili khok kasālaga pamda leilakha laa lāka. Chieina zingkum 600 langkahai laana, chiwui vang aja ithumwui Nitre, ithumwui Golden Jubilee hili laa hi sāsang khangaiwui vang ithum khanganing kasāna. Shitkasangbingna honda khalei zimiksho chi shungrārāli, okathuiwui thangkhamei china makhamrarmara. Atam chitharan Khristali shitkasangbing mangli machut khavai mahor rānamkhui sera chi. Atam chitharan Khristali shitkasangbing ringkaphā pemting haora. Proholi shitkasangabing chi yangkashibingli ngarar khavai ithumli thanvāra. Chipee manglā, mashan kharar shimān haora, athumwui sinā lupā maripai haora ji, Babylonwui keinungli pung akhawui alungli shimān haora. Mashitkasang hupta chotnā haida, kachapla chapda ringaira. Hallelujah, chithāranu Proho mingli. Raikakup thili okathui kaho hila maleisāmara. Proholi mashitkasanga mi saikora chi katang makhavai meikhu chi athumwui yarsāra. Proholi shitkasangbing okathui eina raikakupwui philan chi singlaga athum paradise mazanghaora. Proholi shitkasanga mibing yangkashibingli ngareikhavai ithumli thanvāra, ngacheekhavai maleima. Khristawui mangā eina ithumna yuira, yangkashibingwui manglā mashan kharar shimān haora, athumwui sinā lupā maripai haora ji, Babylonwui keinungla pung akhawui alungli shimān haora. Mashitkasang hupta chotnā haida, kachapla chapda ringaira. Hallelujah, chithāranu Proho mingli. He Vareshi phaningyanglu, Prohonala shitkahai tui chi okathui hi kachangkhat shimān kachang haorali. Babylonli kapikahai chi ungshung rārali. Ngasharlu, ngasharlu, khangazan manglābing, moreiwui eina yamshoklaga ngazanna manglāli huikhuimilu. Proholi shitkasanga mibing yangkashibingli nga Shimān haora athumwui sinā lupā, maripai ot haora ji, Babylonwui keinungla pung akhawui alungli shimān haora. Mashitkasang hupta chotnā haida, kachapla chapta ringara. Hallelujah, chithāranu Proho mingli. Hikathā aman kasaka Alpha Nitre hili, Tongrei Katamnao Long hilila special number atam chikha khamiwui vang kachungkha ningshilei. Arui ithumna sāki kajila hina kathar kathar kajina. Khayon zanglala yaruina pheomilu da rimeithuida hi hāngkhangaina. Yarui saikorana chingri eina, saikorana nganāngarumsa. Leishilāk kahaiya Laoshing member saikora, kala ALFO wui committee bing, program hili official sāda zangda khaleibing, leikashi yorla ngasotnao, nathum saikorali iwui khayākashi, leikashi, kala chingri kahai Jishu Khristawui mingli salam sādalei. Varivarāwui kharinga tui matuimi khavai ili atam kasang hi ina machuka. I Laoshingli pamhaokida, Laoshingwui mi akha sālaga khamina kaji hi ina shānkhuiya. Chiwuivang kachungkha ringkaphā chi lakluida phongshokngaiya. Ngathorwui speaker Ojā L.K. Thanmi ana mathālāk eina Varivarāwui kharinga tui matuimihaira. Ina machuka, Ojā Thanmi Long, i, laga Ojā Joyful ithum hi DNA test sāsi jiva, thāda nganailāk kahai family akhala sālapai kaji hi ina machuka. Da ishi hithāda hikathā hilila opportunity khami chiwuivangla ringphai kaji hila phongshokngaiya. Tui akha hithāda leiya, khararchan akha. Pastor hi ot kasā ningsangna ji. Chieina Monday to Saturday a ot kasāna. Sunday li pao hāshok khavai ngathor hithāda pulpit li kākhanganing eina chotna haoda ana request akha sāi ji. Ishi ngarā, i chothaowa, pamlakha matuike cho da hāngi ji. Chieina a hi pamlakha khamatui eina, ara ashangva mi akhana, Ojā, ithumla pingaina haowa, pilakha nganāke da hāngi. E cho, thāda pilakha nganālu da. Chithāda service chi akha shi chithāda shokhaira ji. Chieina leikashiya aja hall hili rākazipda khaleibing, ram katā katāvawui eina unglaga, samphanglakha khararchan kasā, ngayāla mapisāmara, ngashunglam pongda khangareona chotchāngda leira, pikhangaibingna thāda pipaira. Ina pam, chothaikha pamlakha thāda matuike. Saikorali good night dala hāngngaiya. Chithāda iwui ringkaphā chi nathumli chi phongshokngaiya. Ina hili, ina Laoshingwui mithun kala church li pastor rākasāli leishimeikap kachi ayāwui haptali Chumphā phanit sāya. Chili Laoshingwui Chumphā phanit kathāda sākhala kachi atamli khararnaobingna hānga. Atam chithang chi ruku katung sālaga laa sāya. Kala chiwui ruku katung chitharan, Laoshingwui yorla khongnaili fuda khaleibingna shālaga, ya leikashi, iram Chumphā phanit sāda lei, ruku chi shaolaga tunglaga laa sāda lei da shoknganālaga leikashi, kala chāra katā, Laoshingna chumachulaga kachungkha lei, chithāda phaningkhuiya da hānga. Chieina ruku kachi chi iram shonglila leiya. Khararchanla theiya, shāla shāya, kha matheilākranga. Aja hili rālaga, rākathei samphangda kachungkha, thāda iyo hithā phalungla, awo ayina hithāda shichin sāphalungla kachi chi rātheilaga chi iwui ringkaphā kachungla samphanga. Photo la kapkhuihaira, chieina ishiwui thāda share sākhangaibinglila ina share sāra, laga hithāda Laoshingwuili rātamkakhuina kachi chi iwui wuklung eina leida khalei chi phongshokngaina. Iva atam hi mathālāk eina shichinna. Pak thāda areimali pung akha khamatui kachi hiya maleimana. Iwui Happy Land bingna katheina. Chieina shumei shumeidala matuikhavai sāra, yaruila chotda lei, ila chi iwui ningli leilakha Varivarāwui pao khamathā chi matuingaiya. Kala Varivarāwui pao khamathā matuiki kachi hili Jubilee sāhaokida point khanimang Jubilee wui eina ngasoda chānpao chi mingaiya. Number 1 li, Jubilee kaji hiva liberation na. Kakhalatpava ningkhān kachiwui ringkaphā chi tulu eina khonglakha Varivarāli masot kachikatna. Kala kakhaneli restore kachina. Saikora hi pheomi chumi ngaroklaga kakazipna. Hi eina ithumwui mirin hi Varivarāwui sokhami samphanglaga ngateihāng kahai tekhamatei chi ngasāhaora. Kakhaneli, Laoshing kachiwui identity hi kali leikhala? Laoshing kachiwui identity hiva azakna maningmakho, ngashan kala custom, culture pa chi, chila china, kha thālala hen sāda Laoshing kachiwui identity hiva language na, tuina. Apam ngatei ngateida chayang eina pamsālala Laoshing tui hiya matuiphalungra. Chithākha Laoshing hili nana mashimān ngasakla preserve kasā, iya Laoshingna kachi chi saikorali Varivarāwui themsak hi phongkashokna. Chayang eina 30 village li pamsālala Laoshing tui chi matuira kho. China ithumwui identity kho. Identity china ithumwui mirin hi kachangkhatta Varivarāli teimatei ngasakta khalei kho kachi hi thāda samkaphangwui ringkaphā chānpao chi mingaiya. Kakathumali, okathuina ja ja reisang sālala, khamathā kathem thangkhamei shoksālala, ithumna mamalaiphalungki kachi thangkhamei chi kali leikhala jiakha Bible hili khaleina. Chiwui vang eina Bible li pheisin sālaga kharing kachihān mibing chi Varivarāwui tekhamatei thangkhameila, kathemla, kashāngla, kakashunga mirin chi chili lei kachi hi saikorali Jubilee wui chānpao chi eina ngasoda phongshok khangaina. Seihā sāsa. Leikashi Varivarā, nawui pao khamathā matuikhavai ili ngachonmilu. Kala tui hi eina ithum saikora sokhami ngasāka. Jishuwui mingli. Amen. Varivarāwui kharinga tui ili topic mida khalei hi Khristawui ningkhān khami vao malanlu kachina. Laga tui hili ina machuklaga study sālaga hikathā topic hi kali Bible hi eina ngasunkhuilaga Varivarāwui 5 wui 1 to 6 chili kapikahai, kala Bible pāmi china pāshok kahai chili ina repeat masāluila tui hi kali kala kakhala chi khikhala kachi chi shulāk eina machukngarumkhavai sāsa. Tui hi, sorry, Isaiah hi scholar kathumna da hānga, Bible katamnaobingna. Kala kathum sāda khaiya. Chapter 1 to 39 hili Proto Isaiah da hoya. Kala 40 to 55 hili Deutero Isaiah da hoya. Kala 56 to 66 hili Trito Isaiah da hoya. Arui ina matuikida khalei hiva Proto Isaiah hili matuiki kachina. Chiwui scholar, chiwui point of view, chiwui context, kala chiwui background chili khayang chitharan point khanimang hāngka. Number 1 li, mashun mirin ringkhavaina da hānga. Awui background chi. Number 2 li, Varewui kahāng nganākhavaina da Isaiah 1 to 39 chili kapikahai, arui ina 35 wui 1 to 6 background chi chithāda khani chi kapihaiya. Arui ithumna verse 1 to 6 chi shulāk eina awui idea chi yangsa. Number 1 li, katheingan, sorry, Jishu Khristawui atamli, kaja shepshi tuili, in the millennium kachina. Khristana khamung chitharan, Khristawui atam chiliva, Okathui hili, katheng ngalei apamli, awon wonhaora kajina. Number 2 li, ngalei katumma, Lebanon, Carmel, Sharon, katheng ngasāra. Kala pheipāng khangazanbing, khangachibing, Varena ngatangmira. Khangapeobing, khangakhokbing, aphei katekbing, khangashu maleimara. Hikathā atam hili, Varivarana ngacheimihailaga, kathāda hithāda ngacheihaokhala kaji, kala khipāna munghaokhala kaji chi mibing saikorana matuira kho. Chikathā atam chi, Messiah Jishu Khrista kharā chitharan, chithāda rāki kajina, kajina. Chikathāwui atam chi mashoilākla rāra da Isaiah 1 to 39 wui Proto Isaiah chili phongshoka. Kala tui chi marānhailaga, Jishu Khrista chi okathuili rāhaira. Kala ana rālaga matakhak kahai sāda leilakha, John rahipmit hila, atam akhali phaolāk kahaiya Elijah kathā, kaping kapang mibingna ngacheeda, awui sākhangatha leikasā, kala ali yuishilaga a phatopli pamda leilakha, awui sākhangathabingli ana shivāt vāi. Laga, vālaga sākhangathabingna hithāda hānga. Ithumna nali Messiah na da khuilaga chi maningakha khangatei ngaraifura khala? Jishu Khristana tui chi shālaga hithāda ngahānkai. Khangapeobing chi kathei samphanghaira. Laga phei katekbingna zattheihaira. Pharai kakazābing kharai, sorry, tharmihaira. Kathibing ringshokhaira. Khangazanabing pao hāshokhaira. Ili mahapkakhano alo da hānga. Tui hiwui kakhalat chi khili kahāng khala jiakha, Jishu hi kachangkhatta Messiah na. Number one. Number two, ningkhamong makhalei chi sokhamiyana kaji hi Jishuna awui John rahipmitwui sākhangathabing chili hānglaga hi unghānglu da chihohaowa. Hili ithum saikorana theida khaleipava, Jishu Khrista okathui hili kharā hi Messiah da rālaga, kala Isaiah na marānmi kahai chi ungshung ngasak kajina. Kala ithumna Jishu Khristawui chānpao, ithumna Christmas li, Good Friday li, kala Easter Sunday li matuiching kahai chi Varivarāwui naomayara Jishu Khrista, kazingramwui eina rai, morei kaphungabingli huikhui khavai, kala ana kathiwui eina ringshokta kazingram kāhaowa kaji hi Jishu Khristawui awui otsak ithumli mimi kahaina. Ara awui otsak china ithumli mikahai chiwui kakhalatpava ngatangkhami chi awui eina kharāna. Ngatangkhami chi thuikahaiwui awunga, kala marān kayākhana marānhai kasā chi awui eina rāsamkaphangna. Chiwui vang eina ngatangkhami kaji hi kali hokhala jiakha, number one li, morei phunsai kha pheomihaowa kajina. Number two li, kazāsai kha raimihaowa. Narsaiya, chihomihaowa. Tamangsai, horngasaka. Kala kameoli khorumsai, Jishuli khorumngasaka kaji hi ningkhān khami chili kahāngna. Kala Varivarāwui kharinga tui hi topic chili ngashunkhuilaga, hi khikhala kaji atamli Khristana mashungmihaira. Chi ithum shitkasang mi kachivana vao malanra. Khiwui vang khala jilaga, Jishuli shitkasanga mibing chili Jishu Khristana leishilāk kahai iwui yaonaona da mahor nangmihaowa. Chiwui vang, Khristawui ningkhān samkaphang ithumna Khristawui ningkhān khami chi vao malanra kho kaji hi ithumwui ot ngarutna. Example, marlāk eina kakazā samphangda, raikahai chitharan, raihaira kachiwui ringkaphā chi ana phongshokra. Iya Varivara kachangkhat ili raimiya kachi chi, chi ithumwui shitkasanga mirinna. Chili Varivarawui ningyāng khaung leiya. Leikashiya ngasotnaobing, ithum saikora chikathāwui Khristawui sāmikahai, vāmikahai, shankhui kathei a chi awui khamashitta nao akha ngasāda lei. Ithumna thāda akhashi reflect sāluisa. Old Testament atamli Varivarana kathāda mikumoli leishikhala, kala leikashi chiwui tuingashit khi sākhala. Bible katamnaobingna covenant promises da hānga. Tuipā chiva Varivara ina Israel nathumbing hili somi phalungra, tuingashit chi kasāna. Chiwui tuingashit chi ithumna khayang chitharan, number one li, saikorawui tungli chuimeikap kachiya yur ngasāra. He Israel, na akui ngasāra kho kachina. Number two li, lui vālala, shukkeilila somira. Number three li, chum singrāmeira. Number four li, yangkashili Prohona sāmira. Number five li, yur khangateina nathumli Proho mina da ngachee haora. Kala number six li, atam chālāk eina kazing romira kachi hi Varivarana Israelnaobingli tuingashit sākahai sokhami chi china. Kha sokhamiwui tuingashit chili samphang khavai Varivarana khi pokhala jiakha, he Israelnaobing, nathumna sokhami hi samphang khavai number one, mashun leira da hānga. Mashun kachi hi kali hokhala kachi atamli, shulāk eina Mosaic law, Mosesna khami, ningkhami chi Israel saikorana khamayon kazat chi mashunna kachina. Kakhaneli civil law, kakhalatpava ithumwui context eina village, church, society na resolution or action tākahaibing hi civil law na. Hili kazatta hi, hili kazattabing hi, hili makakaibing hi covenant promises chi samphangra. Society la, khula, church la, individual, shimkhur kachiva, covenant promises chi chili khaleina. Ithumna kateokha, ithumna Old Testament hili kateokha analyze kasā chitharan, mashun kachi chi akhashi hāngngai huiya. Moseswui, Amoswui atamli Israelnaobing hi ringphāphā sāya. Shāngkhavai leikhalon, kala shāngkhavai, thāda business sā, ringkashibingli thāda khanang khangasak, kachot kachāng shirenlaga, rao chi shichinglaga leisāya. Atam chili Varivarana Amosli shichinglaga Israelnaobingli ringngasak khangai awui mashun chiva khikhala jilaga, Amosna hithāda kahāng leiya. Mashun tara khalong thāda lonshong lonthai ngasaklu. Asā kakā hanphutli kaphu ina maningchāngmana. Kala tingtela khon eina so kachikat manganāngaimana da hānga. Chiwui vang eina mashun kachiwui chi ithumna zatakha, tingtela makhonlala, laa masālala, kaphu ot masālala, Proho awui ningyāng khaung lei kachi hi Amoswui atamli Varivarana khamatui chi, ithum mashun kali leikhala? Mashun china pheisin sālaga kazat chitharan, covenant promises chi ithumli samphang ngasakra kachina. Okathuili phaolāk kahaiya, paisa singlāk kahaiya celebrity akha lei. Kala awui atam kha leilakha, marlāk eina, panglāk eina kazā haowa. Kazā haokida, hospital wui eina ICU li zampamma. Thangkha bill kasā chitharan, arili lupā hiyākha tai. Kala ishiwui ICU li kapamwui charge hiyākha tai. Laga oxygen li lupā hiyākha tai da bill chi ali chitheiya. Chieina ana machuka. Yo, Varivarana ili yākha teimatei ngasaklaga, phao ngasaklaga, langsi ngasaklaga, ina Varivarali mathemna cha. Zimiksho zingkum kayākha khapsuiwui aman Varivarava mapomana cha. Varivarana ili ringngasaklaga khapsui khuida khalei hi, zimiksho chiyākhawui aman pāsi chiva, iwui khalei lan katonga chi Varivarali milala matik machāranga, makashunanga da hānga. Ithumwui mirin hi Varivarana nganaomida khalei shānkhui kathei a chi Khristawui ningkhān khamiwui mirin chili zatda leiya kajina. Albert Einstein phaolāk kahaiya kathema ana khi hāngkhala jiakha, kashimānna pailāka. Iwui pheisā lupā 2000 thāda hunkhali kupsang haowa. Ot akha akha chilala kashimān hi pailāka. Kala thuikahaibing hiva regret sāya. Kha ithumna khanangki kaji hiva future na da hānga. Awui tuili, "Learn from yesterday, live for today," da hānga. Ayāwui chi ithum tamkhuisa, chieina ithum kathāda ringrakhala kaji chi, ringkathei china naodawui vang ringphālāk kahai chi ngasāya da hānga. Kaping kapang, kasham katheng saikora chi mikumo ithumli khami, iwui laoshin hilila Varivarana miya. Varivarana khami chiwui aja Alpha wui Jubilee hili tekhamatei chi phongshokda, Varivarali ningshida, hiwui eina mathākhameiya mirin chi ringkhavai ithumna Prohowuili sokachikatna. Shāngmeikap kaji, pangmeikap kaji, themmeikap kaji, pangshap leimeikap kaji sāyurwui ngachaili shāngkhu hi akhana. Thang kachida zākhangai ngai zālaga kapamna kapina. Kha khararchan akha hithāda leiya. Kachikathā khararchan khala jiakha, panglāk kahaiya shāngkhu awunga chila thangkhava ngalei maleplaga pihaowa da hānga. China kachitheipa kakupa lan ngasāra kho. Kala kashānga hi makhashānga ringkashiya ngasāra kho. Kathema chi mangkhamung ngasāra. Mangkhamung chi kashāng ngasāra kho kaji hi shāngkhuwui khararchan chiwui eina theikhuiya. Thangmeingai akha, shāngmeingai akha, kakashunga china mashungching machimara. Khayonna chinala yonching machimara. Mashungphunga da ngaphitra shaothatra machila. Khayonna china mashungkhui khavai, i matuira machila. Control kasā, silent kasā, mikumo ithumli chatnaro khamathā chi Vareshiwui acham akhana. Chiwui vang eina ithumwui mirin hi kathāda ringra, khamashung khamathā ache are chi kali leikhala kaji atamli, Varivarawui kharinga tui, 1 Peter 2 wui 16 chili kapikahai chi pāshokngaiya. Ningkhān kahai mibing thāda okthuilu. Chithālala nathumwui ningkhān kasā chi makaphā makhayāwui vang masāngasakalu. Khare kachānraobing thāda okthuilu. Mi saikora khayāshilu. Achinā ngarāli leishilu. Vareli ngacheelu. Wungnaoli khayāshilu. Tui chiwui summary khikhala kaji atamli, mi kaji hi Varivarawui azakna. Kala leishingaroklu kaji hi Vareshiwui shimkhur, Jishu Khristawui shimkhurna kajina. Kala wungnao chida khalei hiya Varena thao neomi kahaina. Chiwui vang eina ringda leilakha Varewui rao thāda da ithumli Peterna saklāk eina poda leiya. Iwui Laoshing leikashiya member saikora, nathumli theilakha kachangkhat ithumli Varivarana somilāka. Hiwui eina ithumna ringkida khalei hiva, ringkaphā mirin chi ithum khuihaora. Ithum Varivarali mamalaiasa. Makhamalaiya mirin chi ithum samphangda, hili chuikhameiya rārāda khalei platinum lila, centenary la, ithum Varivarawui mingli khorumluishitlaga, kakashung Laoshingwui mithun akhala ngasāsa kaji chi ina hi hānglaga kupsanghaoga. Saikorali Varivarana somiranu, kala rārāda khalei Christmas hila ringkaphā ngasāranu kaji hi hānglaga kupsanghaoga. Amen. Ishiwui leikashiya Happyland Baptist Church wui Pastor Reverend Doctor Cyrus Konghena Khristawui ningkhān khami vaomalanlu kajiwui pongli mathālāk eina matuimi kahai chiwui vang, arui ngayāwui speaker ishiwui ojāli ningkashi kachungkha hāngchiphungngaida lei kho. Makhavāta Varivarawui sokhami chi nawui kala nawui shimkhurwui tungli tāshungmichingranu. Kasikla sika, kala program la kupmamānhaira, akhama sāki kaji hi ina hunnakha chitheimifaka. Literary events hi akhama valedictory program wui thili singkaki kajina, atamna 2:30. Chieina ngarānlaga pamser khavai participants katongali remind kasāna. Kala akhama ngathorva service, khokharum service maleithukida, arui ngayā hi atam sānglala kha khāngarumhaosa kaji hila request sāngaiya. Akhama ngathor hi program li kazang athishurda family time, the 6 to 9 AM hi family time leidalei. Akha eina akha zakmai theingaroklu, visit sāmingaroklu. Kala hili photo session leira. Photo kapkhui khangaibing, kapngaibing, village wise einala, ngasotnaobing einala, kapngaibingna rākapmilu. Kala mashoi kapaibing chiva, committee katonga 8 AM hili, committee katonga, speakers bing, exhortation zangda khaleibing, functionaries bing, katonga chiva mashoilākla 8 AM hili, hall hili rāmiserlu. Kala arui makupchaoranglaga, Alpho Bashili hunnakha atam miluishitsa, hunnakha khāngarumsa, ashubeo, nasa jukhu, ngasa jukhula zopila thāda, khonla ta sinimi hamsa. Huilāk kahai alung, kala atam ngazilāk kahaili, sorry. Atam rāngpaikhuiluishitda khaleina. Emergency sālāk eina pao akha rā sine. Thāda maringphā sine. Achāva thāda kasāngkhala pamvā fula paiya da kaphaninakha, ili arui emergency sālāk eina rākahāng pava TTE, media fraternity, media friends bing hi arui ngayā zathaora kaji pao shālaga ithum maringphāmana. Chithālala ngazilāk kahai atamli Laoshing hi Jubilee leihaokida ithum chotlala chotda thangkhamangva ithum hili rāngarummihaoki da athum atam khuishoklaga rāzangkhamina da pao shāya. Chiwui athishurda thangkha kaji hi kupsanghaokida arui ngayā hi zathaora kaji vang eina athumlila maphaninglāk kasā atam alungli ngapakki jihaokida ishiwui TTE wui akhava sāmida khalei achān kala awui ngasotnao khani apam hi vākha shokmila ithum nashi kathumlila thank you hāngngaiya. Ngasopam fula pai da kaphaningna, kha nashina zathaora jihaola salam changva sākhuingaiya. Ishi president na shokmila cho. Chan. Yes. Yo. Jubilee Laoshing, thāda nganingmilu, nawui ngasotnao khani biji makaleng paishina yang. Laoshing hili Jubilee leida khaungwui souvenir sālaga khai avava hi Laoshingli ungzanga kajiwui, thāda memory sāpairanu. Ningshilāk haira kho, cho, ningshire. Ningshire. Khangachang laa masāranglaga akhamawui program chitheimika 10:30 to 12:30 PM hili Yolawui atam khuikāki kajina. Chieina host hi Kuirar Jackson Soro, Vice President ALFO, kala co-host hi Layathing Ningshen, ICHO. Kala opening song hi Khokharum Laali 269, opening prayer hi Kuirar Thengai M Ningshen Laoshing, special appearance hi Lashio Achui Soro, artist, exhortation hi Kuirar Aso Chahongnao, Pastor, Laoshing Baptist Church, kala presentation hour leira, prayer for Yola hi Paisho Keishing, Village Elder, Laoshing. 12:30 PM li special prayer for Laoshing Mithun, Wungnaoyo Ningshen, Headman, Laoshing Village. Closing song li theme song, closing prayer li Kuirar Ningthar Shingtuidang, ex-pastor. Hi akhama ngashun sāki kaji ranyena. Arui ngayāwui khokharumli rāzangmida khalei nathum saikorali ningshilāk haira, nathum rākazangwui vang program hi mapung kaphāna, kala program li zangda khalei saikoranala kashoi kapan khipākhala maleila mapung phālāk eina rāsingkāmi ngarumda khaleiwui vang nathum saikoralila khanaowali ningshilāk haira kaji hi hāngchiphunluishitda lei. Arui ithumna khangachang laa sāda Jubilee hymn hiliva number 3 na, Khokharum Laali 338 hi sāngarumsa, katongana khayākshi eina nganingkāda Vareli masotmirumsa. khuilaga Vareli seihā sāsa. Kazing ngalei kasema khamunga Kasā Akhava Vare, ningshilāk haira kho, arui ngayāwui khokharum hi Vare nawui sokhami kala nawui mayākhami lungli haophokta kupsang haira. Ara ithum apam hiwui eina shokakha, ithum saikorana nawui mingli hithāda masot khami atam masamphangluishitranglaga eina tangda, mipha kachivawui tungli nawui sokhami chi mavātmilākla tāshungmichinglu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu nawui ming sangda seihā kasāna, Jishu ming china rimeikapranu. Amen. Kathi, thi last a. Cho. Oh, atam akhali, ngasotnao iram Laoshing hili, ishi ngasotnao yaronda leikha, nganuilakha, mashilāk kahai ishi mati leisāna, akha kala shilāk eina, mawon sāthuihaira, ali Pleasant hoya, arui ishi matiwui ngachaili ishi kathum hi leida khalei sāna, ishi hipa hina, ngasotnao mashilāk kahai Prem hoya, kala ali mashilāk kahai Thanmi, ili Reisan. Da ishi mati hithāda mashilāk eina nganuilāk eina ram hili, Laoshing hili, nganuilāk eina mashilāk eina rākakāya ngasotnao akhalāka, hithāda rākāmanlaga, ithum ramna akha sāsālala, ngatei ngatāda shimpanlaga, ngalākhuilaga, hithāda ram hi naothālaga thuingarok kahaina. Ishi Premna Ukhrulli arui pamda lei, kala Thanmina Imphalli pamda lei, ina Phungili pamda lei sāna chi. Ithum ramnaona, ramna akha sāda, kala ngasotnao akha sāsālala, tuilāk eina masamphangra, kala program katongli mangarumkhara kachungkha leiya. Kha aja kala mahailana Alpha wui 50 years kakashung Golden Jubilee li, ishi kathum hithāda ungkhangarum theilaga, ringkaphā hāngpai maleina, mirin chara tāngaiya, thuikahai nganuilakhawui, nganui kachāngwui khararchan, nganui kachāngwui khamashi khanao saikora phaningvālaga, arui mathingrik eina ram hili shokda khalei, ithumna sākahai vākahai, khararchan sārumkahai, tanta ngarumkahai saikora phaninglaga leishiya. Arui ithumbingla, avāva sāda, ithumwui naomayarabing, naongalāvabingla ara thuirāsāra, ngalā, yaron ngalā kaphāsāra, phaningvā leishiya. Chieina aja hithāda Alpha wui Golden Jubilee hili, hithāda ungkhangarum ringphā hi, hāngpai maleina, kala ramnaobinglila, kala ishi kathumwui ngachaili hithāda samphang ngasak vang, ishi kathumwui preiva ngarā, naongarā saikorala ringphā ningshimda lei, i preiva ngarā, iniwui, ishi ila, ishi preiva, kala anila, aniwui apreiva ngarā hi, aja naongarāla chungda maungrāthura, kala apreiva hi, ngalāng kazār, naongarā, ngalāng kazār kala naongarābingwui kasak pai kayākha eina maungsangrāthura exam vang eina. Chieina arui ishi kathum thāda ungkhangarum theilaga ringphā ningshi kaji hi ramnao saikoralila thāda hiwui wish khami eina ngasoda, kala ishi kathumwui ringkaphā hi thāda arui aja zimikshowui khanaowa ngayāwui service li tancha khuilaga ringkaphā chi ramnao saikora kala Alpha member saikorali salam khami eina ngasoda hāngkachiphunna, arui rāda khalei kumthar kala Christmas hi Alpha katonga vang ringphā kumthar Christmas sāranu chi ishi kathum wish na, ningshihaira. Hikathā man kasaka atam samphangrada mashitsang sāmana, ningshinaiya. Varivarāwui khangarān lāka. Aja rāshungda ishi yarnao kathum, kathum mang pamda leiya. Varivarāwui lumashan khamiwui lungli tacham taram eina okthui ngasaka. Ringphānaiya, ningshinaiya. Ithumwui sākatheiwui vang maningla, Kasā Akhavāwui lumashan khamiwui vang lāka kaji hi shānkhuiya. Ishi kathumwui thāda khamashit khamano leikashi hi naongarā vāshungda khamashit mano khavai kaji hi sāchingsa kaji hi inala ishi kathum khangarum atam hili hi hāngsangngai, ningshihaira. Da, achiva ringkaphāwui champhei pheingarumki kajina. Khangatei saklāk kahaiva maningmana. Iwui ngasotnao Tao Prem hi naomayara khani leiya, naongalāva akha leiya. Then, Tao Reisan hina naomayara akha, naongalāva kathum. Kala ina naomayara akha da ithum da pamda leiya. Then, ithumwui naongarā shimpan rampanlila Varena somiranu, Varena ngachonmiranu, naongarāwui katam kashili ranu. Kala awor katam katongali Varivarāna ngasomida, Varivarāna ningyāng khaunga naongalāva, naomayara ngasāranu, kala athumna themkahai tharan Laoshingwui maina, kala shimkhurwui maina kaji i hāngngaiya. Tana hi tanghaoka ningshilāk haira. Ningshilāk, ningshilāk, cho, cho.